Е шахьа са доалахьа ерзайой Ӏа? Сай карара из ца ялийта, аз лаьттанца дӀанийсаргья из. Шун маьждигаш а, тха киназаш а ца къоасташ, е деррига дуне хьегаш йола Иерусалим. Хетарга, из дика хила мегар из. Юха ергья Ӏа шахьар. Кхерар тӀа кхера ца буташ, кхыметтел хӀара кераста тӀемахочун ший вужалехь 10 бусалба саг ве аьттув бергба. Укх метте хьа эскар доадергда Ӏа, кхыдар гулдехьа башха ма даргдац. Аз Даьлах дув буъ хьона, ер шахьар согара дӀаяккхарца хьай валар лохаргда Ӏа. Шун шахьаре дукха кхалнахи бераши да. Тха эскар дувхе, уж бовргба. Барт бе воалл хьо, аз бийха бац. ХӀара саг цхьаккха кхерам боацаш, кераста наьха лаьтташ долча дӀаоттаргва аз. ХӀаравар. Кхалнаха а, бераша а, боккхий наха а, шун паччахьа сесага а, шун тӀемахойи салтийи цхьан сага зе дергдац, Даьла тешаш ва. Шо шахьар хьаяьккхача хана берригаш бусалба нах тийда бар кераста нах. Со вац уж санна. Со ва Салахьуддин. Салахьуддин. ХӀаьта Ӏа яхачо раьза хинна, аз хьа доалахьа ют Иерусалим. Салам Ӏалайкум. Моаршал да хьога. Фу мах ба Иерусалима? Цхьаккха хӀама дац. Шедар да.